farið út og reynt að taka inn allan heiminn en í raun og veru getur við fundið allan heiminn inn í einni maurathúfu. Stundum þarft að fara í einhverja vitleysu til að fatta. Nú ég búin að vera 17 ár, einhvers leis. Vakka bara ruddalega til að komast heim. Ísland vinnur í kemjuleik Kessamann. Áhörðu rísa fætur og klappa fyrir hitjunni. Þetta maður síðustu 20 ára í íslenskum handknattleik Ólafur Indriði Stefánsson. Ég finnst að fara að þjálfa Val. Svona að renna álíka blind í sjóinni eins og þið örugla. Ég hef spilað allt það en ég hef aldrei þjálfað. Hvað aldur þetta? Það ekki eitthvað kvistiflokkur enn? Já, meistaraflokkur. Nú, meistaraflokkur? Já, já. Hvernig að það að möndla það? Við erum bara hérna ein grúppa og við erum bara að fara á skemmtletjörning. Fýtbakki sem ég fæ hérna á Íslandi heldur rosalega bjögum mynd. Það mánudagurinn þar sem við prófum nýja appið. Það heitir Kiwi, en það svolítið svona lykillinn á okkur. Það getur með gat undir og blautur. Já, góð spurning. Og blautur, já, góð spurning. I am lost as a coach. You must bring your idea, you coach. Það að fara fokkinn inn, ná sér í vinkil og fá þá fokkinn vítið eða eitthvað. Úr hverju eru þið? Og svona tilfinningaleysi og dofi. Hvað sagði Kristín minn í dag? Nú stakk upp að ég fari að tekka eitthvað á lífi og einhverju kjaftaði, sko. Þú horfir á þessu hlúta, þetta eitthvað hópur. Við bara með lélega þjálfara. Bari! Það bara til einn ólstæðu, skil. Það engin að spila eins og þú spila. Við getum ekki bóðið þetta, sko. Það var jarðaför. Þetta var hitt jarðaför. Jú, jarðaför handballsmaður. Ég held að þetta myndi passa eða verið að deyja alveg. Ha. Nei, bara handboltamæssins. Ég er að segja að Óli Prik er að fæðast. Óli Prik er að fæðast, ákvörðu þarna. Ég fór svona á barmi taugaáfalls, held ég. Svona sérvíðislega.